Kabur. Thank you. Apa, apa kata tu? Tadi kita gampang sikit. Kita dah dapat itu. Kita dah. Diruntuh dah dapat. Ananda dah dapat. Jadi tu dah dapat. Dadi cukutang lah. Mangkin ada apa? Aduh, enak sih ngandika. Apa, apa katon itu? Warahan, warahan ibu temaki. Pasuh di rumah perang kelawan Prabu. Samangkana saturang. Aduh, anak sisia ngandika. Mati-mati wong tanpa dosa. Sawan wong lain. Mangkin dadi kita kasur arum. Sakti nata panyangan nika. Mateman Banaspati. Méh, méh kesel sira anak sisia itu. Samangkana saturang. Arum. Anak sisia ngandika. Samangkana saturang. Mangkana cina gesung. Adia saning semaja. Maka dadi paguyang-guyangan warat. Samangkana rarung. Singgih ya Ibu, mamit anak sisia nira. Ya, kita kami apa? Pangeran yang undang. Diralung luki alasan. Mangke, ibu pun dalam. Patutnya kita bisa. Kak, Kak, boleh kan nanti di sana? Boleh kan nanti di sana? Sama siapa? Sama Mbok Sida nanti kalau nanti surapan. Baru hilang. Mangkin tadi yang ngapur aku. Iya. Ayo, beri, ayo. Ada ajak dia mau balik. Wah, kekuatan itu. Lu bisa satu. Tuan, tuan, tuan. Mati aku pati itu mangkin. Aduh.